Salam alaikum, j'espère que vous allez bien. اليوم غادي نشوفوا la dernière partie, mais la deuxième partie liée à l'organisation de travail dans l'entreprise. Alors on va voir la gestion de temps. La gestion de temps هي واحد الجزء مهم في l'organisation في التنظيم parce que إلا ما كناش كنعرفوا نجيريو أو نسيروا هذاك الوقت في l'entreprise, donc on ne peut pas avoir une organisation correcte et on ne peut pas aussi avoir une organisation bien faite. Alors, on trouve la nature du temps. La nature du temps, c'est-à-dire que qui trouve l'employé de l'entreprise, qui connaît deux trois temps. Temps de présence, c'est-à-dire de l'entrée à la sortie du travail, et qui trouve le travail, temps d'activité, temps réellement productif. Temps d'activité, le temps qui خدم فيه هو. الوقت اللي كيكون كيخدم في l'entreprise. Donc, c'est temps d'activité. Temps masqué, le temps masqué, ou le temps mort, c'est-à-dire la pause ou la mauvaise organisation du travail, donc c'est le temps mort ou le temps masqué. Alors, ملي كنبغيو نحسبوا مثلا هذاك le temps d'activité, c'est-à-dire l'employé مثلا شحال خدم لينا في النهار كامل, on calcule. عندنا واحد لا فورمول اللي هي كنحسبوا le temps de présence moins le temps masqué. كتعطينا le temps d'activité اللي خدم فيها في النهار. مثلا temps de présence اللي هي 8 heures ou temps masqué il y a 1 heure. Ou là مثلا il y a شي mauvaise organisation, là كان شي un empêchement ولا شي حاجه نقولوا 2 heures. Alors 8 plus 2 ça va donner combien? 6. يعني donc شحال خدم في النهار كامل le temps d'activité c'est 6 heures. Voilà. Alors هذا واحد النوع من la nature du temps ou pardon la gestion du temps. On peut avoir aussi les causes de la perte de temps. كاينين أسباب اللي كتضيع لينا الوقت في l'entreprise. Parmi les causes, on trouve mauvaise planification du travail. Alors, nous avons la planification que nous avons غلط et on n'a pas bien planifié le travail ديالنا. Qu'est-ce qu'on a une mauvaise. Donc, هادشي هذا شنو كيدير لنا كيضيع لينا الوقت. Mauvais classement des documents. Alors, nous avons des documents, يعني واحد الوثائق أو واحد les dossiers اللي كيكونوا ما كلاسينش مزيان. Par exemple, كي كتعرفوا أن مثلا في chaque entreprise كيكون عندها des documents, soit مثلا على حسب la semaine, على حسب le jour, على حسب le mois, على حسب l'année. Donc, إلا كان واحد mauvais classement, يعني ما مرتبينش مزيان في les archives ولا مثلا في les bureaux. Donc, شنو كيدير لينا كيضيع لينا الوقت aussi. دونك ملي غيجي مثلا عندك ريسبونسابل ولا ديريكتور ولا امبلوي ولا اي واحد طلب منك واحد لو دوكيومون وغيقول لك مثلا عطيني ديال لو موا الفلاني وانتيا او انت مثلا كتضيع الوقت عاد كتبدا تقلب دونك سي اون بير دو طون. فيزيتور نو انونسي parfois كيجيو دي كليون ما كيكونوش واخدين ان رونديفو ديجا. دونك ملي ما كيكونوش واخدين ان رونديفو كيضيع لينا الوقت. دونك خاصك تعطيه الوقت, خاصك تسمع له شنو باغي, شنو علاش جا ايتترا. دونك اوسي سي اون بير دو طون. Interruption téléphonique. Parfois كيجي شي ان تليفون ولا شي ابل كتجي يعني في الفيكس, دونك حتى هي كتضيع لنا الوقت لان كتكون واحد لابيل اللي كتكون ديجا اصلا موجد ليهاش, ما عندكش واحد ان رونديفو اللي شي واحد يعيط لك في التليفون. دونك اون سي اون بير دو طون. اي فو سافي تري بيان كو نومي كتكون مثلا لابيل كيكون شي كليون ولا شي واحد, دونك خاصك تعطيه بزاف ديال الوقت وتسمع له. Alors هادو ce sont parmi les causes de la perte de temps. Donc il existe beaucoup, mais هادو parmi les causes. Alors, quand c'est une petite introduction, les qu'on a la nature de temps et les causes de perte. Alors, d'abord, on passe la gestion de temps d'abord. Alors, la gestion du facteur temps est un élément déterminant dans le succès de l'entreprise, au même titre que la maîtrise de la qualité et des prix. La question qui se pose est comment gérer le temps pour une meilleure efficacité. La gestion de temps exige la mise en place d'un certain nombre de méthodes et l'utilisation d'outils appropriés permettant une utilisation efficace du temps et une réduction des coûts de la main-d'œuvre. Alors, comme vous allez voir, la gestion du temps, ou la gestion en général de l'وقت, هو واحد العامل الأساسي ديال النجاح de l'entreprise. Alors مي كتكون واحد لونتربريز كتعرف تجيري الوقت ديالها, كتعرف كيفاش تسير الوقت ديالها في لونتربريز, سوا في لو طرافاي ديالها سوا افيك لي بيرسونيل ديالها, دونك يكون واحد ان سوكسي في لونتربريز. اي اوسي لا ميتريز يعني اكثر من لا ميتريز لا كاليتي اي لو بري اي دي بري. بيان سور كو ان هاد لا كاليتي دي بري حتى هي داخله في لو طون, مي سي ان فاكتور تري تري امبورطون بور لونتربريز اللي هو لو طون. بحال اللي كيقول واحد البروفيرب,
time is money, money is time. دونك شحال ما احترمنا الوقت وشحال ما جارينا لو طون بيان شحال ما كان عندنا الفلوس لو غان. اي شحال ما on a mal géré هذاك لو طون شحال ما كيكون عندنا مال غان، يعني كيكون عندنا واحد لو غان او واحد الربح اللي هو ناقص. Alors la question qui se pose il y a comment gérer le temps pour une meilleure efficacité. Alors كيفاش غادي نقدروا نسيروا الوقت باش تكون عندنا واحد اون ميور افيكاسيتي، يعني واحد الفعاليه اللي هي مزيانه، واحد ان ريزولتا كي بيان. هنايا لا كيسيون كي سو بوز. La gestion du temps exige la mise en place d'un certain nombre. Alors donc, si on veut gérer le temps هذا كيطلب منا des méthodes, كيطلب منا des outils, aussi pour avoir une utilisation efficace. Voilà. Alors, si مثلا l'entreprise باغا gérer le temps ديالها، باغا تخدم على le temps، باغا ترتب داك le temps etc. Mais qu'est-ce qu'il faut faire? Il faut avoir des méthodes et aussi des outils pour gérer le temps. Alors, on trouve le premier outil, la première méthode, prévision de temps, la prévision. Alors, شنو هي la prévision؟ هو التوقع، كنتوقعوا الوقت. Donc ça existe هذا دائما نقدروا نلقاوها سواء حتى في لا في بيرسونيل ديالنا نقدروا نديروا la prévision du temps. Pour prévoir la durée de ces activités, on tient compte des moyens qui seront mis à notre disposition pour les réaliser. Pour l'entreprise, alors l'entreprise a des activités, باغا دير واحد une prévision. Il veut prévoir. Alors, شنو كدير؟ Elle tient compte des moyens اللي غادي يكونوا عندها. عندها 3 moyens financiers, ressources financières à la disposition de l'entreprise, par exemple avoir en caisse, fonds de banque, financier, يعني الفلوس. Alors donc, واش هاد الفلوس هادو لان مثلا ملي غيكونوا عندنا دي مويان فينانسيي c'est-à-dire que il faut avoir يعني واش هذاك لو بودجي باش غادي ندير لو نوفو بروجي ولا باش غادي ندير لا برودكسيون ما غادي يوقفوا لياش الخدمه او ما غيوقفوا ليش ديك لا برودكسيون ولا الانتاج في واحد الوقت. يعني خاصني ندير هذاك لي مويان فينانسيي خاصو يقدني من الاول لا برودكسيون ولا من الاول لو بروجي حتى الاخر. On a aussi des moyens humains, ensemble des personnes internes ou externes intervenant dans l'exécution des activités. C'est-à-dire, des personnels قاديني في le travail, soit في l'intérieur de l'entreprise ou à l'extérieur de l'entreprise. اللي غادي يديروا معايا les activités. Matériel, outils, locaux, postes de travail dont dispose de l'entreprise. Alors, les matériels ou les moyens matériels, c'est حاجة très importante, c'est حاجة très important بالنسبة للentreprise. Alors, il y a même des outils. C'est-à-dire les machines, les fournitures, par exemple, quoi d'autre, مثلا les bureaux, etc. Donc يعني كيفاش غادي تقدر تخدم بهذاك لو طون او كيفاش تقدر تجيري لو طون ديالها. دونك غادي تكون عندها اون بير دو طون. لوكال الا ما كانش عندها واحد لوكال etc. دونك بلوزيور شوز خاصها تفكر فيهم l'entreprise pour prévoir le temps. Et donc بحال اللي شفنا les 3 moyens financiers, humains et matériels. Alors, deuxième, les contraintes. Pour prévoir la durée de ces activités, diverses contraintes sont à prendre en considération. Alors on trouve organisationnel concerne aussi bien l'entreprise que ses partenaires. Alors bien sûr que l'organisation est أهم حاجة. Par exemple, horaire d'ouverture. Alors il ما كانش واحد الوقت مثلا باش فوقاش كتحل l'entreprise وكتسد ماشي اورغانيزي ماشي منظم. دونك هذا غادي يدير لنا اون كونترانت في l'entreprise ديالنا et في le temps aussi. مثلا aménagement des horaires des salariés, forme pratique de travail. Donc يعني بحال par exemple بحال هاد لي زيكزامبل اللي كتشوفوا الا ما كانوش كاينين او دايرهم l'entreprise وما منظماش l'entreprise دونك غادي يشكل لنا اون كونترانت عائق. Juridique, imposé par le droit de travail, convention et autres accords. Durée légale du temps du travail, comptage d'heures supplémentaires. Alors donc, juridique par exemple, qui connaît des employés qui connaissent signer un contrat. Soit un contrat qui كتكون يعني ديما وكاين contrat مثلا اللي كتكون فيها 2 ans المهم على حسب l'employé شحال ساني في le contrat. Alors donc, il faut respecter avec la durée de travail اللي كيكون عندك فيها le personnel باش الا كان غادي يمشي ما توقفش الخدمه. غادي يكون ديجا انك جبتي واحد ان نوفو بيرسونيل اللي غادي يخدم اللي غادي يكمل ديك الخدمه.
aussi انك ملي تكون مثلا لونتربريز ملي تكون دير دي زور سوبليمونتير يعني انا غادي تزيد مثلا في الساعات ديال الخدمه دونك خاصها تكون ديجا علمه لي بيرسونيل ديالها وتكون اصلا ديجا اختارت هذوك لي بيرسونيل اللي غيكونوا عندهم دي زور سوبليمونتير pour ne pas tomber dans la contrainte financière imposée par le budget de l'entreprise coût des heures supplémentaires coût des contrats d'intérim alors ملي كنقولوا financière يعني دونك كنشوفوا le budget de l'entreprise alors donc غادي يكونوا des personnes des personnels اللي غادي تزيديهم des heures supplémentaires او مثلا تزيدهم كي كنقولوا حنايا ساعات اضافيه في لو طرافاي دونك راه il faut avoir des primes يعني راه خاصك تخلصهم او تعطيهم des primes ديالهم pourquoi parce que خدموا alors هاد لي كونترانت هادو حتى هما خاصهم تعطيهم لونتربريز واحد الاعتبار وتحترمهم pour respecter avec la gestion du temps. Alors, on passe la notion de planification. Planifier consiste à découper le temps selon les tâches à réaliser. Pour ce faire, on peut utiliser la méthode NERAC. Cette méthode présente les étapes qui devraient aider l'entreprise à gérer son temps. Alors, la notion de planification, اللي هو ما يسمى بالتخطيط. ما كايناش شي entreprise اللي ما كديرش la planification. تخطيط. Donc, il ما كانش واحد l'entreprise ما كديرش la planification, alors c'est-à-dire c'est une entreprise اللي travail aléatoire. كتخدم بعشوائيه وصافي. يعني دونك مي غاديرش la planification ما غتخططش l'entreprise المستقبل ديالها العمل ديالها دونك راه ce n'est pas une entreprise. alors هاد لا ميثود هادي نيراك اللي هي كتكون من لي غران لتر ولا دي لتر غران مي كل حرف عنده معنى. alors N c'est noter les activités les tâches à accomplir. alors أول plan اللي خاصها دير l'entreprise c'est noter هادوك les activités et les tâches à accomplir. donc l'entreprise عندها des activités خاصها تكتب هادوك les activités اللي عندها وتشوف هادوك les tâches à accomplir يعني داك المهمات اللي خاصها تكملهم وديرهم. E c'est évaluer la durée des activités. alors كل activité كتباتها ولا مثلا الى نوتي دونك خاصها تعطي لا دوري ديال ديك شاك اكتيفيتي مثلا هاد لاكتيفيتي غادي تاخذ ليا اون سيمين هاد لاكتيفيتي باغ اكزومبل غادي تاخذ ليا 3 جور ايتترا دونك يعني خاصها تعطي لكل اكتيفيتي لا دوري ديالها. R réserver du temps pour les imprévus دونك يعني بارفوا كأن لونتربريز خاصها تخلي واحد شويه د الوقت زايد شايط مي تخلي ابار يعني باغ اكزومبل مثلا كاينه شي اكتيفيتي كانوا يحسبوا تاخذ مثلا اون سيمين مي نقدروا نقول مثلا خدات زادت مثلا خدات اون سيمين خدات دو سيمين دونك يعني خاصنا نخلي واحد لو ريزيرف ديال لو طون لا قدر الله كتخرج مثلا شي حاجه كوميم كيكون عندنا واحد لو ريزيرف. A arbitrer en décidant le degré d'importance des tâches en fonction de leurs conséquences et ainsi déterminer l'ordre d'exécution. A يعني فهاد arbitrer هادي c'est-à-dire كتجي مثلا اللي كيكونوا صاوبوا هاد لا بلانيفيكاسيون ولا هاد لو بلان هذا كاينين دي طاش مهمين على لي طاش الاخرين يعني درنا هذاك لو بلان صاوبنا درنا لي طاش اكومبلي ايتترا مي كاينين دي طاش اللي خاصنا نسبقوهم على لي طاش اللي كنا درناهم في الاول بوركو لانه هذوك لي طاش مهمين تري امبورطون هذوك لي طاش دونك في هاد الحاله هذه كيكونوا كيسبقوا داك لي طاش المهمين وعاد كيخليو لي طاش اللي هما ثانويين. فوالا دونك سي سا اربيتري. contrôler la réalisation des tâches, rectifier, reporter les tâches inachevées. Alors, آخر étape كدار c'est le contrôle. Il faut contrôler هادوك les activités et les tâches. إلا ما كاينش contrôle, c'est-à-dire ما كاين والو. Alors, il faut bien contrôler هادوك les tâches اللي داروا. يعني واش est-ce que c'est vrai on a réalisé هادوك les tâches? واش on a achevé هادوك les tâches? est-ce qu'on a rectifié هادوك لي طاش يعني واش مشينا بلي طاش مزيانين واش قديناهم واش on a accompli يعني واش صوبنا هادوك لي طاش كاملين et les activités واش احترمنا لا durée ديال chaque activité etc. donc فهاد la notion de planification il faut respecter chaque lettre في le travail فهاد la méthode NERAC donc il faut respecter chaque lettre ونمشيو مع chaque lettre. on a les outils d'ordonnancement او ادوات الترتيب. Alors, les outils de gestion de temps sont utilisés aussi bien dans la vie privée que dans la vie professionnelle. La gestion de temps أو الوقت
راه ما كاينش في الحياة المهنية يعني في l'entreprise. Alors on peut trouver aussi la gestion de temps في la vie personnelle ديالنا. ما كاينش شي واحد فينا اللي ما كيخططش الوقت. بيان سور كل واحد على حسب لا سيتوياسيون ديالو، واش كيخدم، واش كيقرا، واش جالس في الدار ايتترا. مي كل واحد على حسب لا سيتوياسيون ديالو كيحاول يبلانيفي، كيحاول يخطط لا جورني ديالو. كل واحد فينا كيحاول هذا يخطط. الوغ دونك كيقول لك مثلا انا غادي نوض في الصباح، غادي نفطر، غادي ندير سبور. واحد عاوتاني كيقول لك نو انا غادي يعني غنوض، غادي نمشي نقرا ايتترا، نمشي نخدم. يعني كي كنقول لكم كل واحد على حسب لا سيتوياسيون ديالو. الوغ في les outils d'ordonnancement pardon, on trouve les agendas. عندنا بزاف لي تيب دي اجندا اللي غادي نشوفوهم دابا. Les agendas permettent de noter et de planifier diverses informations à plus ou moins longue échéance. On distingue l'agenda papier et l'agenda électronique. L'agenda papier est l'outil de planification le plus utilisé. Alors on trouve éphéméride ولا agenda éphéméride ولا un éphéméride. Alors هاد l'agenda هادي كتكون فيها 365 باج يعني ديال العام كامل. الوغ كيكون كينوطيو فيها مثلا الا كاينين دي رونديفو ولا دي تاش ايتترا، يعني دونك كينوطيو فيها. كتكون فيها 365 باج اللي كيكون فيها لي جور اي لي موا. اون ا دوزيام تيب سي سوميني. الوغ هاد سوميني هادي اوسي سي ان اجندا ولا ان كالون بحال اللي كتشوفوني في ليكزامبل ان كالوندري ابدومادير كيكون بلي سومان. يعني حتى هو كتكون فيه واحد لا بلانيفيكاسيون ولا واحد لوردونونسمون. الوغ مثلا واحد لاطاش اللي غادي دار لا سيمين كامله ولا شنو خاصو يدار لا سيمين كامله. داكوغ. troisième type سي اجندا بروفيسيونيل. هاد لاجندا بروفيسيونيل نقدروا مثلا نلقاوها بزاف لي زونتربريز، مي بوغ افيميريدي سيمينيين نقدروا حتى حنايا نستعملوها في لا في بيرسونيل ديالنا. اجندا الكترونيك. اجندا الكترونيك هما اللي نقدروا مثلا نلقاوهم سوا في لي تابلت سوا في لي بي سي دونك يعني ولا في التليفون اوسي. دونك سي ان اجندا الكترونيك يعني كتخدم بلي تليفون. كاين اجندا لوجيسيال بور بي سي. دونك كاين ان لوجيسيال اللي كيعطينا ان اجندا اللي نقدروا نلقاوه في لي بي سي و اوسي بوركو با حتى في لي تابلت. اي اون تروف ايشيونسي. الو دونك هاد ليشيونسي هذا هو اللي كيكون مثلا كيكون مرقم فيه لي جور ولا لي موا، مي بلوتو كنلقاو فيهم لي موا. دونك مثلا هذا كيعاوننا بزاف. il a مثلا des créances des clients ولا مثلا des têtes pour ديال les fournisseurs ولا des documents مهم اون جينيرال اللي عندها علاقه بالونتربريز كتحط في هاد لي شونسي هذا وكتنوما. سيتادير كو انا كنعطيوهم واحد السميه او كنرقموهم اما بلو موا ولا بالسميه ديال الكليون شي حاجه باش منين نبغيو مثلا نجبدوهم ولا نراجعوهم دونك كنمشيو لهم نيشان وكنلقاوهم. فوالا. الوغ كاين لو بلانين. ان بلانين est un outil permettant de visualiser les prévisions concernant l'exécution d'un travail, le déroulement d'une activité, suivre l'exécution des différentes phases, réaliser des contrôles sur l'avancement des travaux. Le planning qui gère un tableau, donc il y a un tableau qui fait une prévision. Alors on distingue plusieurs types de planning. Premier type, les planning affiche en T ou la fiche épaule. Le planning ou planigramme est un tableau d'organisation qui permet d'avoir une vision générale des tâches à accomplir et des informations avec toutes les échéances afférentes. Il s'agit d'un planning fiche lorsque le dispositif est utilisé dans le domaine professionnel. On parle également de planigramme en T ou de planning statique. Alors, le planning affiche en T ou la fiche épaule qui gît un tableau d'organisation qui gît à l'ashkil T. Alors هاد بلاني فيش تيب باغ اكزومبل مثلا كنلقاو في هذاك لو طابلو فوقاش يدخل هاد لو بيرسونيل وفوقاش مثلا غادي يخرج. مثلا الا كاينين دي رونديفو مع لي كليون شي حاجه دونك كتكون مثلا مكتوبه. الا مثلا واحد دي صال اللي غادي دار فيهم دي ريونيون كتكون مثلا في هذيك لافيش اونتي يعني مثلا هذيك لاصال غادي تكون خاويه معايش غادي تكون عامره ايتترا. دونك فوالا دونك هذه هي لافيش اونتي. الوغ هذا فوالا هذا هو ليكزامبل ديال هاد لافيش اونتي. دونك يعني كيكونوا على شكل تي اي كل وحده كتكون مكتوبه فيها سواء على حسب شنو كيتستعمل فيها يعني سواء على لي بيرسونيل على لي صال على لي رونديفو ايتترا. Deuxième type, planning à gouttière ou de bandelettes. Il est constitué d'un panneau comportant des gouttières aux coulisses, des bandelettes en carton de différentes couleurs dont la longueur est proportionnelle à la durée de l'information à visualiser. La partie gauche de panneau est souvent occupée par une colonne de fiches à épaules. L'échelle de temps figure sur la partie supérieure du panneau. Un indicateur mobile permet de repérer la date. Alors,
هنايا كيكون واحد لو بلانين ديال لي طرافو سو تريتون. الوغ دونك كنجيو كناخدو مثلا سوا على شكل سيمين ولا دي جور ولا على لو مو، مي هنايا عندنا ديال لو مو. الوغ سي فو روماركي مثلا واحد لو بلومبيي غادي يجي من لاندي سيتادير من لو 11 باردون من لو 10 حتى لو 16 غادي يخدم لينا تقريبا اون سيمين غادي يخدم لينا. دونك البلومبي يعني ها في لا دات اللي غادي يخدم لينا. الوغ البان هذا لو بانتور باتيمون غادي يخدم لينا، البانتور غادي يخدم لينا في الاخر ديال فيفري، اي لو باتيمون دونك غادي يخدم لينا في الاول ديال فيفري سيتيرا. دونك هذا سي ان بلانين. دونك هذاك كيجي بواحد ديفيرونت كولور اي اي واحد مثلا ها الخدمه فوقاش يديرها اي فوقاش غادي يساليها. دونك هذا هو لو بلانين. دونك il faut respecter هذيك لا دوري. هنايا لا جيستيون دو طون دونك il faut respecter هذيك لا دوري. شحال ما تعطاتك لا دوري اون سيمين دو سيمين دو جور ايتترا اي حاجه il faut respecter هذاك لا دوري. Troisième type, planning à ruban ou à fil. En partie à gauche, l'on place souvent des fiches à épaules, fiches en T. À chaque fiche correspond une ligne de perforation pour les prévisions et une autre pour les réalisations. Un fil élastique partant du bord gauche et tiré jusqu'à la position voulue permet de visualiser l'information. On l'utilise pour surveiller les stocks, les livraisons, la réalisation de travaux. Donc, le planning à ruban ou au fil, donc يعني كيجيو مثلا على شكل دي فيل، يعني بحال خيوطه ولا بحال واحد الشرائط. دونك كنكونوا كنتبعوا بهم لا دوري ولا لا كونتيتي ولا مثلا اي حاجه. دونك يعني كنكونوا متبعين بهم بحال هكا. دونك كتجي واحد ان فيل اللي هو كيجي رقيق وكيبقى يتبع لينا هذيك لا دوري اي لا كونتيتي. دونك هذا سو ني با واحد ان اكزومبل اللي هو باسكو جي با تروفي واحد ان اكزومبل اللي هو يبين لكم مزيان، مي حاولت انني نقرب لكم ولو شويه الفكره. Alors dernier type de planning اللي هو planning magnétique. Il est constitué d'un panneau métallique sur lequel on place des éléments aimantés de formes et de couleurs différentes. On ne peut inscrire aucun texte sur les éléments, faciles à manipuler, et les souvent utilisés pour visualiser le suivi des commandes. Alors donc شنو كينجيو كيكونوا اصلا على شكل ميتاليك ما كيتكتبش، mais كيكونوا بحال des formes différentes et des couleurs différentes كيكونوا فيهم. alors donc مثلا كنكونوا كنتبعوا فيهم soit la suivi de la commande ولا اي حاجه. مثلا هنايا بلاني دي كوموند فورنيسور دو ماتيريو. دونك يعني كنكونوا اون سويفي يعني ها فين وصلات فين لا كوموند وصلات ايتترا. دونك فوالا دونك سي سا un planning magnétique, c'est-à-dire un panneau métallique. Alors, on a la liste de contrôle, checklist. C'est un document récapitulatif des tâches à effectuer selon l'ordre d'exécution de la réalisation du processus. Le contrôle d'exécution et le respect des délais sont vérifiés à travers le pointage des différentes tâches. La forme et la taille de la liste de contrôle varient en fonction des situations. Il existe plusieurs présentations de liste de contrôle. On trouve liste simple comprenant uniquement les tâches à exécuter, liste des tâches avec date d'exécution, liste des tâches à réaliser dans le cadre d'un projet. Alors donc, la liste de contrôle, la checklist, la liste, c'est-à-dire on contrôle. كنكونترولو هادوك مثلا لي تاش سوا داك لي تاش اللي داروا لي تاش افيك لا دات ديكزيكسيون يعني فوقاش تسالاو هادوك لي تاش يعني التاريخ باش سالينا هادوك لي تاش. ولا مثلا هادوك اون بو تروفي اوسي هذيك لا ليست دو كونترول اون بو تروفي بزاف مثلا في لو بروجي سيدير اون كونترول شاك تاش فوقاش تسالات واش تقادات مزيان ايتترا. دونك فوالا سي سا تشيك ليست او لا ليست دو كونترول. alors on passe la dernière outil ou la dernière méthode, pardon, le dernier outil ou la dernière méthode liée à la méthode PERT. Alors, la méthode PERT, كنقولكم تكونوا قريتوها ديجا تكونوا سمعتوا بها même pas تكونوا قريتوها في la classe ديالكم. La PERT permet donc de visualiser à travers un schéma les différentes tâches à réaliser dans le cadre d'un projet. En tenant compte des liens d'antériorité qui existent entre ces tâches, il est élaboré dans le but de réduire les délais d'exécution. Cet outil a été créé en 1957 pour l'US Navy ou United States Navy, la marine des États-Unis, développement du programme des fusées, et permet de calculer le meilleur temps de réalisation d'un projet et d'établir le planning correspondant. Pour présenter ces problèmes d'ordonnancement, on peut utiliser la méthode PERT,
اللي هي en abréviation Program Evolutionary Review Technique qui consiste à mettre en ordre sous la forme d'un graphe plusieurs tâches qui, grâce à leur dépendance et à leur chronologie, concourent toutes à la réalisation d'un projet. Alors, la méthode PERT هذه كتكون كتسمح لنا أننا باش نصاوبوا واحد دي تاش دونتوريوريتي اي كنرتبوا هذوك لي تاش اللي غادي نديرو، يعني شكون الاول شكون الاخر ايتترا، شكون الاول شكون اللي غادي نبداو به شكون اللي غادي نخليو. دونك فوالا دونك هذه سي سا لا ميثود بيرت. Alors pour réaliser le projet ou la PERT, la réalisation d'un projet nécessite souvent une succession de tâches auxquelles s'attachent certaines contraintes. Alors كنلقاو le temps. Donc PERT qui goulina, bien sûr que là on parle de temps, délai à respecter pour l'exécution des tâches. Donc يعني خاصنا نحترموا اي délai في le travail ديالنا، يعني خاصنا نخدموا عليه et on respecte هذاك le délai d'exécution des tâches، يعني فين غادي نفذوا المهمات. D'antériorité, certaines tâches doivent être exécutées avant d'autres، يعني كاينين des tâches اللي خاصهم يداروا قبل من la tâche اللي كانت عندنا هي الاولى. De simultanéité, certaines tâches peuvent être réalisées en même temps. كاينين des tâches اللي غادي يداروا في نفس الوقت، يعني مثلا عندنا واحد tâche C et D donc غادي يداروا في le même temps. Donc هذه كتسمى simultanéité. De production, temps d'occupation du matériel ou des zones qui l'utilisent. Alors بعض المرات خاصنا نشوفوا مثلا في هذيك الوقيته فين نبغيو نديروا مثلا لا برودكسيون ولا غادي نشوفوا مثلا لي بيرسونيل ولا شي حاجه، واش غادي يكونوا في هذيك لاطاش اللي غادي نديروا من موراها، واش غادي يكونوا ما غادي يكونوا داك لي ماشين موجودين، يعني ماشي كيخدم بهم واحد اخر، اي داك لي بيرسون اللي غادي يخدموا لي داك لو برودوي ولا شي حاجه غادي يكونوا. فوالا دونك سي سا بور لا رياليزاسيون دان بروجي. الوغ عندنا واحد ان شيما او واحد ان تابلو باردون لي فيه كيفاش نخدموا بلا بيرت. Et bien sûr غادي نشوفوا واحد ان exercice après pour bien comprendre هاد لا méthode perte. Alors عندنا vocabulaire. Alors ملي كنبغيو نخدموا بلا بيرت كنديروا واحد اون ايتاب اللي هي كتجي على هاد الشكل هذا. هاد ليتاب هادي كتجي على جوج، سواء كاين اللي كيدير هي اون ايتاب يعني كيمشي بواحد جوج ثلاثه، او كاين اللي كيدير ليتاب et après كيدير لا دات plus tôt et la date plus tard. هي اللي كتشوفوا في هاد لو دوزيام سيركل. عندنا لاطاش اللي كتكون بواحد اون فلاش يعني بواحد السهم وكتكون مكتوبه فيها A1 ولا B2 ولا B10 ولا etc. alors شنو كتعني ديك A1 سي لا تاش et 1 سي لا دوري ديال هذيك لاطاش. عندنا تاش سيكونسيونيل ولا تاش سكسيسيف. alors دونك هاد لاطاش هادي هو اللي كنكونوا بالتسلسل، يعني عندنا تاش A من موراها تاش B دونك كيمشيو بحال هكا متسلسلين. عندنا تاش باراليل هي اللي كنا كنقولوا كنديروا واحد لا تاش اون ميم طون. باغ اكزومبل هنايا كيكون عندنا واحد دو سيركل باردون دو فلاش. الوغ عندنا لو بروميير سيركل، الوغ هاد لو سيركل هادي كيخرجوا منها دو تاش او دو فلاش باردون اللي مثلا سي دي ايتترا. دونك هادو سو سون دي زيكزامبل. تاش فيكتيف، الوغ تاش فيكتيف او ما كتسمى واحد اون تاش اللي هي وهميه كنكملوا بها واحد لا تاش. Bien sûr غادي تفهم بزاف l'exercice، مين غنديرو des exercices تزيدو تفهموها. Et on a chemin critique. Le chemin critique هو ملي كنساليو هداك الرسم ديال لا بيرت كامل وكيكون تبعنا داك لو chemin critique، c'est-à-dire من لا بروميير طاش حتى لا ديرنيير طاش كيكون تبعنا هداك لو chemin critique. Voilà. Alors donc هذا هو la méthode PERT. Alors شفنا les outils d'ordonnancement، شفنا la gestion de temps en général. كاين واحد لو طابلو ديال PERT اللي هو الا بغيتو مثلا تصوروا ولا تسكرينيوه، دونك كاين هذا كيشرح لنا بزاف ديال la méthode PERT، le vocabulaire ديالها، l'explication et les symboles.